Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi in a sih hangin a nungta ding hi. A thoto Topa in hong ci hi. Misiangtho Paul in Jesu thokik lo hileh ei Khristiante pen a hehpihhuai pen le a guallo pente i hi ding a, ahi zongin Topa hong thoto kik ahih manin eite in i uppa i thei a, enhuai pen le gualzo pente i hi hi. Topa Jesu Paska thawhkikna tanu tapate zong i hi ta hi. Zogam, Kawlgam, leitung mun tuamtuam le gam tuamtuam ah a om Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, Topa Jesu thawhkikna thupha ahi ki-itna, kilemna le lungnop daihna thuphate note tungah hong tung ta hen ci-in pianna Zogam pan itna tongdam hong luanin kong nohset kawmin thupha hong pai masa ing. Eite in kum dang tawh kibang loin Covid natna gilo hangin lau-in lingin tanglai Israel mite in Egypt gamah a inntek uhah Paska pawi a bawl dan uh le nungzuipite le thuzui masate in zong Judah mite a lau luat man un inntekah biakpiakna a bawlnate uh a zilkik hi hi. Tua le thuzui naute, tuni-in ah i lunggulh pen in bang hiam? David kumpipa in sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin ka kha in nang hong lunggulh hi Topa aw. Cik ciang hong pai-in na maitang hong mu ding ka hi hiam? Kei kiang panin na maitang sel kei in a cih ngetngut mah bangin i Paska thawhkik pawipi pen ei thuzui thu umte khempeuh adingin i lunggulh pen le deihteng li bang cinna gualzawhna pawipi ahi hi. I theih ding khatah hih lungnopna i ngah theih nadingin i Khristian nuntakna ah Kha Siangtho deihna le ci le sa deihna, mawhna le lungnopnate tonkhawm, tengkhawm thei lo ahih manin mawhna gutui siatna le khatna in ah lungkhamna le sinkhamna ahihna thu tuni-in ah telsiam in, theihsiam in Mary Magdalene tawh nuntakna thak hong pia Topa Jesu ang pom tek ni. Tua le Israel mite in Paisan pawi a bawl mah bangun eite in zong bang mun le kua nusia in, koi ah, kua kiangah, kua tawh i leinunna i upna ah paikhawm ding. Paska pawipi i bawlna tawh pumlui Santuipi kantanin pumthak Jordan gun galah kah ni. Honpa Jesu tawh ciamsa Kanaan gamthak vantung gam zuankhawm ni. Mawhna hangah a keu i lungsim nuntakna pahhuan sungah a thokik Topa Jesu tawh i nuntakna hangin cihtakna heisapa, kilemna olive pak, siangthona unok pak le ki-itna le mawh kimaisakna lingpak kang le lingpak sante pak lunsak kik ni. Kimuhdahna, kihazatna tawh a kidim i nunna sengnel gam sungah ki-it kilemna, mawhmaisakna ciktui le nunna damtuite luangsak kik ni. Sengnel gam sungah Israel mite an le tui a pia a vak, lungke ngingei a Emmaus lam a pai nungzuipite tawh tonkhawmin a hehnem i lawm hoih pen i Topa Jesu tawh i upna khualzinna ah zingvai nitakvai hawmkhawm tawntung ni. Thuzui le naute, Khristian nuntakna a thupi penpen ahi zan nitak a i kiciamsa Tuisawpna sakramentu Jesu in ama nuntakna le a Kha Siangtho hong pia ahih manin, hih sakramentu tawh eite na tun a Pasian tanu tapate hi hi. Tua ahih manin a thotho Topa Jesu i nuntakna hangin i Khristian nuntakna buppi in zong Jesu tawh mawhna le nuntakna ah khualzinna ahi hi. Tua ahih manin i nuntak sungin Topa tawh mawhna lamah a sikhawm le a thokhawm Khristian picingte i hih nadingin hanciam ciat ni. Tua banah Topa Jesu thawhkikna tawh khuamial pan khuavak, goltanna pan suahtakna, sihna pan nuntakna, siatna khatna pan kilamthak kikna ah hong lut khin hi. Tua ahih manin eite in zong khuavak le lungdam lungmuanna tanu tapate i hi ta hi. Tua ahih manin leitung khuavak ahi ei Khristiante in i khuavakte thu um nai lote tungah i tangsak loh nadingin i gamtat hoihna phatnate tawh lak ciat ni. Mary Magdalene in a Topa Jesu a muh khit ciangin pumlui nuntakna nusia-in Jesu nuntakna thak tawh hong nungta ta hi. Jesu le a nuntakna kikhen thei nawn lo hi. Ama nuntakna pen Jesu bek hong hi ta hi. Tua manin thu-um naute, Topa Jesu in zong amah pen thawhkik lungdamna thupha nungzuipite kiangah a tangko dingah a sawl, sawltakte kiangah sawltakpinu hong suak hi, ci-in ah Misiangtho Thomas Aquinas in ah hong thuhilh ngehngawh hi. Tua manin a thokik Topa Jesu hong puak lungnopna le kilemna pen selsim ding hi khiangkhual lo hi, tangko khiat ding hi, cih tuni-in ah a lianbel Siampipa Francis in zong gospel lungdamna mite kiangah na puak un cih tawh kicingsak hi. Tua ahih manin ah hih thu Mary in zong hong telsak hi. Tua ahih manin thu-um naute, eite in zong Topa Jesu in Mary Magdalene mah bangin thawhkik lungdamna thu a tangko dingin a hong citelte ahih lam kiphawkin i omna munmun tekah Khristian picing nuntakna tawh lungdamna thu a tangkote i suah nadingin ah hanciam lai ni. Thuzui unaute, tu laitakin i gam i lei-ah singtehte bulhin hong no suak kik hun hi a, etlawm mualkuam Zogam nuam eng dildialin nopci mahmah le iplahhuai mahmah hi. Gam sung teng khempeuh ah heisa pak le paknam kimte pak zihziah in, paknam tui in tunnu Zogam maitai saga nuntak gimnam in i lung hong nuamsak mahmah hi. Tu laitakin i gam le i lei-ah vasanote a keuh laitak zong hi a, vasanote ham le khuanna in gamkuam thawnin ngaih kicim thei lo hi. Tua mah bangin ei Zomi Khristiante in zong a thotho Topa hong piak ki-itna, kilemna le lungnop daihnate zin pak huihin nei-in, Zovaphualte laitual lenna, a gualnopna, Zoheisate a pal lunna Zogam le i tuntunna mun khempeuhte ah a dahte hehnemin, a gilkial dangtakte an le tui a pia a tulh zote i hih zawh nadingin hanciam ciat ni. Kimuhdahna omna munte ah ki-it kilemna le kikhen kikakna omna munte ah kipumkhatna khaicite vawhin, nasep hoih nasep pha a sem zo Khristiante i hih zawh nadingin zong thu ngenin a thotho Topa tawh tonkhawm ni. Tua le thu-um naute, eite in zong Paska pawipi i bawlna ah Topa Jesu in sihna pan thokik hi cih up bek tawh phasak loin, amah mah tawh a thokhawm kikte i hih nadingin zong hanciam ni. Tuni Paska pawi ni-in ah a thokik Topa Jesu a dawn dingin ah a kikhawm i hi hi. Ama thawhkik ding kuamah in ah a kham zawh loh zenzen hangin i lungsim sungah hong hawh nuam i Topa pen zawhthawh thuk tawh hong lut tuan lo het, hong lut tuan lo ding ahih manin kisikkikna tawh i lungsim kongkhakte hongin i Topa muak siam, dawn siam ni. Tua hileh amah in i dahnate hong beisakin ama lungnopna le nuntakna hong pia ding hi. Nungzuipite tungah nopna na ngah ta un, Kha Siangtho na sang un a cih mah bangin eite kiangah zong hong ci ding hi. Gimna le dahna i thuak laitakin zong amah tawh i lungdam khawm tawntung ding hi. Ka mite naute, tuni in ah Mother Teresa in ah Topa hong piak lungnop daihna bangmah in susiasak kei un, ci-in ah tuni eite zong hong hanthawn lai hi. Tua leh tu naute, tu laitak Covid-19 natna in ah biakna, ngeina, minam deidan nei lo in ah mun khempeuh le gam khempeuh ah hong kizelh phial ta hi. Tua ahih manin Topa Jesu gimthuakna, a sihna le hong thawhkikna thute i lungngaih ciang bekin lungmuanna i ngah a, a thanemte hong theihsiam, i mawhnate hong maisak, i upna a thanem ciang upna kip hong pia, i launate lametna tawh hong kheksakin hong itna tawh hong huai tawntung hi, cih tuni in ah i Topa i hong thupiakte sansiam ni. Tua ciangin tu naute, Covid natna gilo hang le thu tuamtuam la tuamtuam hangin ah a dah a kap, a lungleng a khuangai le sihna manna a thuakte adingin thu ngetsak ni. Moses le tuuno lapi sa in gualzawhna pawipi i bawlzawh nadingin thu ngen ni. Topa Jesu hong thawhkikna thupha thuzuite khempeuh tung le a za a ngaite khempeuh tungah hong tung kim ciat ta hen.